Up Junta, building better Africa. Timatera kuti tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema imene ya LUNTHA. Tili ndi nkhani zikuluzikulu zimene zalembedwa mu newspaper la tsiku la lero. Achimwene akulu pano Emmanuel Chiwocha amandikumbutsa kuti tasala ni masiku 166 days kuti tikaponye voti pa 16 September. Ndini mati kuti mpaka na zinthu zimuchita kuma ziloweza chonchi zikutanthauza chani tikamaona nkhani zimene kuti ya masiku 166 ndi amene akutsala. Uku kumakhala kufuna kuwauza mzika dziko la Malawi kunena kuti masiku atha. Akakhala amzathu andale politicians, ma MP, ma minister onse uku nkufuna kuwakumbutsa kunena kuti malonjezo munkanena aja. Yes. Mwatsalatu ndi masiku 166 kuti mwakwaniritse. Kodi mudawauza anthu kuti mudzamangira bleach ku constituency kwanu mwamanga? Kodi m'makalasirumu mwamanga? Nkhani yake timangofuna kukumbutsana kuti masiku ndi authero chitseko masiku atha. Tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema imeneyi mokulonjezani timakhala pano kuti tifotokoze zimene newspaper zatsindika nkhani zimene ife timazitenga nkhani zotsindikizidwa ndi akadaulo anzathu a Daily Times komanso The Nation. Awa ndi achimwene akulu ochokera kudedza ndimakonda kwambiri bwana Emmanuel Chiwocha. Ndimanena kuti ndi mzungu wathu wa pa LUNTHA television komanso ndi aspiring MP amene timanganizira kuti akanayambako zimenezi kuti atumikira Malawi koma ndikanira kwambiri mvuto amene ndi chani kodi. Tsopano ife maitanidwe athu kundale uko. Tsono ife timamva maitanidwe pa inu. Inu simwamva koma ife timamva. Inu ndimakudziwani ngati munthu wachisokonezo kufuna kundisokoneza akapezeke kuti ndagwa ndimakumulayi male omwe bizoti kumbuyo kwako palibe ndi mmodzi yemwe amene wayima wokuvotera kuti ndi achibale anga omwe makawa uja ankandiuza kuti ine ndimaoneka ngati ndithokhala politician. Kuyenda bwana. Sana ndivotere chifukwa nzovuta kwambiri. Ndinu nomwe osakayima nawo mbuyo kuti ndizoopsa kwambiri. Anthu amakulimbikitsa nguwa kutaya mu ballot paper muja. Timafuna titadziwa kuti kodi The Nation yalemba zotani kuti tibwere mbali ya ku Daily Times pa front page pakuoneka zotani. Pa front page pamenepa pali nkhani imene ikukamba kunena kuti mutu wake ayilemba kuti dead law. Nkhani yake subheadline it reads Section 65 rendered dormant for 20 years. Speakers voted for failure to enforce the law. Now ajambula chithunzi chachikulu kwambiri chimene pakuonetsa amene ali a speaker a nyumba ya malamulo amayi Catherine Kotani Hala komanso aonetsanso ena ma speaker 4 amene adakhalako ndithu kupanga represent nyumbamo. Tikuona pali the picture ya Rate Rodwell Munyenyembe, a former speaker Richard Msowoya, a former speaker Henry Chimuntu Banda ndi the late Samu Mpaso. Now nkhani yake kwakukulu ikukamba kunena kuti akuti kwapita zaka 20 pamene ma speaker amene akhala akupanga represent nyumbayi akanika kulipanga lamulo lichaka section 65 kuti lidzigwira ntchito. Kodi lamulo la section 65 limakamba zotani? Lamulo la section 65 limanena kuti amakawa tingoyerekeza mwachitsanzo. Inuyo mwayimira patikiti ya UDF ndiye zipezeke kuti mudawina patikiti ya UDF. Koma mwina tingoyerekeza kuti UDF ili ku opposition. Nawe inu mwaona kuti ndayimira patikiti ya UDF ndipo ndawina ndine MP wa UDF. Koma kununkhira nkubomako ine nkalowe kuti nkalowe kuboma. Inu basi anthu amene adakuvoterani patikiti ya UDF koma inuyo mwasintha mwachenja gear mupita kuti mupita kuboma. Now lamulo limene limapereka mphamvu kunena kuti amene wapanga cross the floor adawina patikiti ina
tuluka kupita kukalowa chipani china limalola kuti ameneyo achotsedwe mnyumba ya malamulo asakhalenso phungu koma kunena kuti papita zaka 20 pamene lamuloli silugwira ntchito ndipo akupanga blame maspika a nyumbayi inu mukakumbukira the late Lucius Banda adadzayamba nthawi inayo kuli the late Bingwa Mutale nkhani idafera mcha m'mazira so iyi ndi imodzi mwa nkhani imene ine ndimakhulupirira kuti yofunika kuonekanso bwinobwino kuti kodi imakhalidwe dala kodi nanga tingatani ndi ena alankhulapo akunena kuti anthu tumzotheka amene amavotera anthu mwina atakapempha mabwalo olamula milandu kufufuza bwinobwino kuti kodi angatani mwina kapena iwowa azitengaponso gawo koma nkhani yake kwakukulu ikukamba chonchi ndipo izizi m'bale wanga timaziona zikuchitika ndipo sikoyamba ndipo sitiulankhula izi chifukwa choti kuli zisankho komanso yabwera nthawi yabwino mwina ndi nthawi yabwino yoyenera kuita kuyiwunguza kuti kapene tikupita chitsogolo mwina kuti after zisankho zitachitikezi tisadzaone chinambalala tisadzaone exodus. Well, no, you have well summarized. Ndipo ndikukusitirani kwambiri mmene mukuyankhulira chonchi fa you are well informed and well packaged. Well informed and well packaged. Kumanena zoona nzako akachita ndithu chamuna chimpatsa ulemu. Mwanena bwino kuti the country think through the parliament ndi kuti talepheratu talephera ndi kuti kulephera kumene kwakukulu fayi ndi nyumba ya malamulo ndi nyumba ya malamulo ndi malamuloko amachitika ndiye kumene kulephereka kuti lamulolo la section 65 likhale ndithu ligwira ntchito. Zimenezi ndi zochititsa manyazi komanso zochititsa mthumazi kuti kodi ndiye kuti adindo athuwa amaganiza bwanji. Of recent ndimaona ndimatsatira nkhani ina anamalomba kumayankhulanso kuti ayi mene ali ngati nduna komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mbali yaku Nsanja uko anachitanso cross kuoneka kuti alowera mbali yaku chipani cholamula ndi kuti section 65 ija sinagwiritsa chani ntchito so anamalomba amati ayi tikuyenera titagwiritsa ntchito lamuloli sitikugwira ntchito chifukwa chani so mwaperekako ndithu zitsanzo za maboma ambuyo to the extent kuti late Bingwa alipo zinthu zimenezo zimakhala ndithu zikuunikidwa kuti lamuloli lidzagwira ntchito liti. Ngofunika kwambiri kuti adindo athu amene timaadalira timaatuma ndi kuwapatsa mphamvu kuti tapitani mukatiyendetsere zinthu akuyenera kuti atadzuka kutulo ili ndi tulo ili ndi tulo akuyenera atadzuka ndi kuchitapo kanthu. There was a story, a similar story but a different in nature. Kunena kuti judiciary vets 26 complaints, finds 4 of them valid, fit for further investigation. Ndimatha kuzindikira kuti ino ngati mmodzi olemba nkhani pamudzi pano mwakhala mukusatira nkhani imeneyi imene ndithu Anjovu amene ndithu last week khangati kuti anali ndi meeting ndi zina zotero kuliso kusankhidwa kwa adindo atsopano ku Law Society. Mungatitambasule bwanji imene akuti judiciary vets 26 complaints, finds 4 of them valid, fit for further investigation. Nkhani ili motere wiki yatha limeneli msonkhano abungwe la Malawi Law Society linali msonkhano waukulu annual general meeting kumeneku ku Mangochi ndipo ku msonkhano umenewu choyamba anasankha ndithu adindo anyuwani ndipo amene wasenza bungwe limeneli amene akuyendetsa bungwe limeneli tsopano wapa mpando watsopano ndi Patrick Njovu amene awasankha akuwapatsa udindo nawo iwowa alonjeza kunena kuti akudziwa kuti ku bungwe limeneli kuli zidangodango ndipo limodzi mwa zidangodango zimene bungwe limeneli lakumana nazo mzaka zambuyo ndi kukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Ndiye iwowa ananena kuti ayesetse ngati bungwe kuthana ndi katangale komanso kuonetsetsa kuti abweretse order ku nyumbako. Now zimenezi zalankhulidwa ndipo analankhula zinthu zambirimbiri ananena kuti
anthu amayembekezera kuti majaji kuti maloya ndi kumene adzikapeza chilungamo koma ngati maloya akuyamba kuchita katangale ngati iwo ndi amene akuyamba kusathandiza anthu kuti apeze chilungamo ndi kuti zinthu sizingayende. Now tikuona kuti zimenezi zachitika akunena kuti ino pano akuti alandira madando madando okwana 26 ndipo pa madando 26 iwo akunena kuti 4 akuona ndi kuti amenewo ndi madando owona ndipo afufuza kwambiri achitapo gawo kuti yense wokhudzidwa lamulo ligwire ntchito. So nkhani yayikulu ndi imeneyo. Beautiful. Another story from the nation. From the nation amali nkhani imene yakuti opposition intensify electoral alliance talks. Ndiye mutu wa nkhaniyo mwachidule tingowerenga ka paragraph pang'ono ngena katita mbasule kunena kuti 5 oppositional parties represented in the parliament have stepped up talks towards forming an electoral alliance to boost their chances of winning the September 16, 2025 general elections. The parties are Democratic Progressive Party, DPP, UTM Party, United Democratic Front, UDF, People's Party, and Alliance for Democracy, AFOD, according to DPP General Secretary amenewa Peter Mukito. Now, timagamba inondine tisanayambe program kunena kuti kwatsala masiku 166 kuti amalawi akaponye vote. Ndidanena tsiku lina ndayiwala tsikulo koma ndidanena kuti kunjaku kwayamba kutentha. Anthu akutenthedwa. I remember that one. Chifukwa akudziwa kuti nthawi yatani yatha zisankho zanunkhira. Now apa tikumva kunena kuti zipani 5 za mdziko muno zotsutsa akuti zikuyamba zikulankhulana kuombana mitu kuti mwina nkubwera pamodzi. Nkhani yake akuti nkufuna kupanga mgwirizano cholinga chokuti mwina kapena pa 16 apa pamene amalawi akukaponya vote mwina nkupeza nawo chance yokuti mwina nkupita ukakhala nawo ku plot number 1 ku state house mwina nkulamulira bomali. Nkhani yake yotere. No, zimenezi ndizoti zimene mwina Malawi na akhala kuganizira kuti ndezoyenera kuti anthuwa achite kumbali yoti 50+1 uja ndi chinthu chachikulu kwambiri. Payekha munthu sangadzitame kuti anthamanga 50+1 ndi mpeza. So it's a matter of discussions, negotiating, onesitsa kuti mzokambira nazo koma tikubwerezabe kuti Malawi azidziwa zikafika poti anthu agwirizana zofunika mazidziwa kuti mgwirizano uwu agwirizana zakuti. Well, ndi nthawi imene akutionetsa pano kuti ikutithera. ADMAC pays 19.1 billion to ex-workers. Post office suspends banned services again, and the auxiliary bishop Yohane Nyirenda is now the bishop of Mzuzu Diocese. What is your reaction on the 3 or 1? Okay, zonadi kwena kuti now tsopano a bishop Suzio Yohane Nyirenda amenewa awasankha nawo kukhala anali auxiliary bishop. Tikanena kuti auxiliary bishop ndiye kuti bishop mthandizi amagwira ntchito amothandizana ndi a bishop Lion. Ndiye chawakomera a Pope Francis ku Italy kusankha nawo a bishop Nyirenda kukhala no bishop wa Mzuzu ya diocese ya Mzuzu. Ndipo a bishop Lion amene amathandizana nawo tsopano iwo adapempha kwa Pope Francis kunena kuti atumikira mpingo kwa nthawi yayitali akupempha atapita ku retirement ndipo retirement yawo yavomerezedwa. Ife chimene tinganene kuti congratulations to Bishop Nyirenda. Pitirizani pamene ambuye Ryan asira kutumikira nkhosa zanu mu diocese ya Mzuzu komanso mdziko lino la Malawi. For sure. Well, on business page, foreigners constitute dumpings, fertilizer imports volume, then legislate 10 ku arts and culture. Onesmus on charity mission, tandizandi to
kuja amati kwa mayimba mbande na Yesu Onesmus ngati oyimba anapita chakumene. Do you have any last story? Yes, nkhani yaikulu ikunena kuti long wait, firm yet to present award prices. Nkhani yake ndiyo kuti matimu ndithu akudikirira kuti alandire mphoto zawo monga adachitira mu chikho chimenechi cha TNM Super League last year. So adikiradi kwa nthawi yayitali tikhulupirira kuti asizionero ina yukayamba amenewa atalandire zonse zimene akuyenera kulandira. Mwina tsiku la lero amakawa ino ndine tilekere pamenepa. Ineyo ndine Moses Magawa chimwene akulu apa Emmanuel Chocha ndimakunyadirani kwambiri. Ndimaganiza kuti nthawi zonse zikhala pano ndi inoyo. Fa zinthu zake zimakhala sobwino. Scott Mwasana amene wagwira ntchito pa makina kuti zonsezi tikhale kuti tikumvana paja akafuna mukazifuna ndithu newspaper zimenezi zonse, the Daily Times and the Nation kugula iliyonse pa 2,500 kwacha. Very much true. 166 days to go kuti tikachite chisankho mukhale tsiku lopambana. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.